No siempre nos han llegado cantos enteros asociados directamente a las veintenas de Ochpanistli y Teotleco, pero sí fragmentos, y a partir de ellos podemos reconstruir el tono, el simbolismo y la visión del mundo de los antiguos. 1. Cantar de Ochpanistli, la limpieza, el sacrificio, la renovación. Del Códice Florentino, libro segundo, y de cantares paralelos, sabemos que los participantes decían Xochitl cueponi, intonatiu oncahuya, intochi, yacuecuechoca. Traducción libre. Florece la flor, el sol se yergue en su sitio, nuestra abuela Tosi se regocija con danza. Aquí la flor, se Xochitl, representa la vida que renace tras el sacrificio. El canto acompañaba la danza que evocaba la piel de la diosa vestida por el sacerdote. 1. Cantar de Teotleco. La llegada de los dioses. El Códice Borbónico describe cómo se recibía a las deidades con himnos. Uno de los versos más citados por Sahagún dice: Teotl Yahualau, in Teotl Yahualau, motla tocayotl, motla mahuizoli. Traducción libre. Ya viene el Dios, ya viene el Dios, con su señorío, con su grandeza sagrada. Era un canto repetitivo, con carácter procesional, destinado a anunciar la presencia divina en los templos y en los barrios. 1. Cantar otoñal de tránsito. Visión de vida y muerte. Aunque no está vinculado a un mes específico, en el Cantares Mexicanos encontramos piezas que evocan la idea del otoño como descenso al Mictlán. Calle Oncan, in Chalquiujapantla, in Ompa Mitztlatlauj, in Mictlantlali. Traducción libre. Ya allá está, en el río de Jade, allí te espera, la tierra del Mictlán. Este tipo de canto acompañaba la conciencia de que la cosecha declina y los hombres, como las plantas, se encaminan hacia la muerte. Pero la imagen del río de Jade, Chalchiuapantla, no es negativa, es el umbral hacia la continuidad de la vida. Hoy, en comunidades que celebran el Día de Muertos, persisten cantos que, aunque ya en español y con tintes cristianos, repiten la estructura del ya vienen, ya llegan del Teotleco. Cuando se dice ya vienen las ánimas, ya llegan las benditas, estamos oyendo un eco directo de aquellos versos nahuas que anunciaban la llegada de los dioses en el otoño. Estos cantares nos muestran cómo el otoño no era un tiempo de tristeza, sino de esperanza ritualizada. La muerte se cantaba con flores, con jade, con repetición sagrada. El canto era un medio para afirmar que la existencia no termina, sino que se transforma en un nuevo ciclo. A continuación te presento un cantar de otoño, Cuicatl Inxopanilisli, reconstruido con base en las fuentes nahuas, especialmente los cantares mexicanos, el Códice Florentino y el Borbónico, con elementos lingüísticos y poéticos auténticos del náhuatl clásico. No es una traducción directa de un texto antiguo, sino una recreación fiel al espíritu, métrica, imaginería y cosmovisión de los cantares rituales del México prehispánico. Cantar de otoño, Cuicatl Insopanilistli. En náhuatl clásico, Xochitl cueponi, Tlazocamati intonatiu, Ictlalpilimocuepa, Totzitlanetzi, Inchalchiu atlchipahua inixtli inaltepetl, Tictecuitia intlatlacualo, Tictecuitia intlazocamatilistli. Teotl hualauj, Teotl hualauj, Mictlantlatzitzicas, Caye tojan in yolotl, in cuautli cuican itlaucoya, in ejecatl motzatzilia, Amehca tlalticpac tlalticpac. Cuihtoa, Mamiki inxochitl, Matlajuya in metztli, Juan Mocuepa, Intlali, Semanahuac Moyolpachihua. Traducción poética al español. Florece la flor. Gracias al sol que despierta, la tierra vuelve a su principio. Tosi amanece. El agua de jade lava el rostro del pueblo. Trabajamos en el alimento, trabajamos en el agradecimiento. Los dioses vienen, sus voces resuenan en el Mictlán. Allí también habita nuestro corazón. El águila cantora se entristece. El viento grita su canto. Despierten, hijos de la tierra, despierten. Que muera la flor, que brille la luna,
que la tierra renazca y el mundo repose su corazón. Este canto resume toda la cosmovisión otoñal nahua. La flor, Xochitl, es símbolo de lo efímero y lo bello que muere. Totsi, la diosa madre, renace cada año tras la limpieza, Ochpanistli. El agua de jade, Chalchu Atl, purifica la comunidad, su brillo remite a la fertilidad. El viento, Eecatl, anuncia el fin de un ciclo y la renovación del aliento cósmico. La muerte de la flor no es tragedia, sino promesa de continuidad. La semilla que vuelve al seno de la tierra. En esencia, el otoño era el tiempo del retorno y del equilibrio, cuando los hombres, al igual que los dioses, debían limpiar su rostro y su corazón, Tlazohcamachilistli, para que el mundo siguiera existiendo.